Эртден ашхы болсун, хурметли джамагъат! Эфирде джангылыкъла, студияда Джанкёзланы Мадина. Озгъан ыйыкъда эм магъаналы джангылыкъланы юсюнден хапар айтабыз. Республикан больницаны къатында ауругъанла келиб, Аллаху Тагъалагъа тилекле тилерча межгит бла православ клиса ачылды. Къарачай-Черкес кърал университетде Шимал Кавказ федерал округну миллет келечилерини арасында тилни юсю бла олимпиадасы болду. Бютеу дунияда ислам динни тутхан бла бирге бизни республиканы муслиманларыны да ораза тутуб башлагъандыла. Домбайда къарачай тукъумлу атлагъа аталгъан «Горы и кони» деб этнофестиваль ётдю. Белгилисича, тамбла къалыб бирсикюн, 15-чи мартдан башлаб 17-чи мартха дери Россия Федерацияны Президентине сайланыула барлыкъдыла. Къарачай-Черкесияны МВД-сыны къуллукъчулары законну, джорукъну сакълагъан органла бла бирге сайлау комиссияны ишлерине уллу эс бёлюб, план бла билгенлерине кёре къарагъанлай, болушханлай турадыла. Бютеу да законну, джорукъну сакълагъан органла бла бирге полицияны къуллукъчулары сайлаула чарпыусуз, чырмаусуз ётерча мадарла къурагъандыла. Бизни республикада хар бир миллетни келечиси кесини джюреги сюйген диннге баш урады. Джашауда ол джорукъну бузмайын, Къарачай-Черкесияны миллетлери муслиман бла православие динни тутханлары себебли оразаны аллы бла республикан больницаны къатында часовня бла межгит ишленнгенди. Аны ачханларындан репортажгъа къарагъыз. Ёмюрледен бери да диннге берилген адамла бир-бирлери бла шохлукъда джашайдыла. Артыкъ да бек ауругъан адамла Аллахдан тилекле тилегенлей, саулукъ-эсенлик излегенлей турадыла. Ол ишни эсге ала, реабилитацион больницаны баш врачы Тебрезланы Барысбий кесини уллу къыйынын салгъанды бу ишге. Ауругъанланы тилеклерин толтургъанды. Межгитлени ачылыууна республиканы башчылары, депутатла, министерстволаны келечилери, ауругъанла, дагъыда башхала кёбле келиб, кеслерини ыразылыкъларын билдиредиле. Джыйылгъан миллетни аллында парламентни председатели Александр Иванов Къарачай-Черкесияны башчысыны атындан алгъышын айтды. Къарачай-Черкесияны муфтийи Бердиланы Исмаил хаджи бу ишде кесини уллу юлюшюн къошхан реабилитацион аралыкъны баш врачы Темрезланы Барысбийге Умманы биринчи дараджалы ордени бла саугъалады. Экинчи дараджалы орден бла да быллай мекямланы ишлетген Сергей Смородин бла Батрукъланы Казим хаджини алгъышлады. Уважаемые друзья, вот то, что задумали, действительно, да, глава республики задумал, чтоб было так. Барисбий Султанович всё это воплотил. Дай Аллах им сил и здоровья и впредь делать такие добрые дела. Люди, когда лежат с болезнями, они тогда вспоминают Всевышнего и начинают молиться. Вот они должны уже сюда прийти, будут молиться. Это всё нужно для того, чтобы мы жили в мире и согласии. Православие динни башчысы архиепископ Пятигорский и Черкесский Феофилакт кесини ыразылыгъын билдире, Темрезланы Барысбий бла Смородин Сергейге махтау грамотала берди. Къарачай-Черкесияны правительствосуну председатели Аргунов Мурат да миллетни алгъышлаб, быллай ишни уллу магъанасы болгъанын чертиб сёлешди. Реабилитацион больницаны баш врачы Темрезланы Барысбий джыйылгъанланы алгъышлаб, джюрек ыразылыгъын билдирди. Чотжаланы Ахмат, Къаракетланы Мадина, Аракелян Михак, «Джангылыкъла». Бютеу дунияда ислам динни тутханла бла бирге бизни республиканы муслиманлары да Рамазан айда ораза тутуб башлагъандыла. Къарачай-Черкесияны муфтийи Бердиланы Исмаил хаджи муслиманланы алгъышлай, оразада не этерге кереклисин айтды. Исмаил хаджи, ораза ай башланды, огъур бла башлансын. Бюгюн бизге къарагъан муслиман джамагъатны къалай алгъышларгъа излейсиз? Къараб къарагъынчы, Рамазан ай келди. Ма бу Рамазан ай сыйлы айланы бириди. Аллаху Тагъала юч айны сыйлы айла этгенди. Эреджеб айны, Шагъбан айны, Рамазан айны. Ма ючюнчюсю Рамазан ай келди. Мында ораза тутханны юсюнден айтырым, Аны хар джол сайын да айтабыз, барыгъыз да бек ариу билесиз. Былайда къуру ашдан, суудан кесинги тыйгъан бла къалмайын, аузунгу да тыяргъа керексе сёлешгенден, аман сёлешгенден. Ол керексиз сёзлени сёлешсенг, ол да джыйыла барса, ол да гюнах болуп ётюп къалады. Аллах сакъласын, ол затла керек тюлдюле. Ма бу Рамазан ай керти да сыйлы айды. Бу айны Аллаху Тагъала сынаугъа береди. Къалай этерикди деп. Сынау деген не затды? Хар затны барысында да барды сынау. Намаз этген сагъатынгда намазны сууаблыгъы барды. Кесинг намаз этгенден эсе, джамагъат бла этсенг намазны, аны сууаблыгъы 27 дараджагъа уллу болады. Хар затда да барды алай. Садакъа берсенг, аны да тыйыншлы джерине берсенг, 1 сомунг 100 сом болуп къайтыр деп турады. Оразаны юсюнде аллай зат джокъду, аны айтмайды. Ким, дейди, ораза тутса, анга Аллаху Тагъала: «Мен кесим берликме аны саугъасын», — деп турады. Аллаху Тагъаланы саугъасы уа не затды? Ол а джандетди. Барыбыз да аны ючюн деп кюрешебиз. Джандетни табар ючюн деп кюрешебиз да, ол джандетни табарча Аллах ол насыпны берсин барыбызгъа да. Ма бу айны бир-бирле неме этелле, алайда аны ичинде бир кюндю ораза тутаргъа кереклиси. Къайсы кюн болгъанын билмейле да, аны ючюн саулай айны тутуп туралла пендиле да. Огъай, ол алай тюйюлдю. Къуран-ы Каримде Аллаху Тагъала айтып турады: «Шахру Рамазан» деп. Рамазан ай. Рамазан ай бир джол 29 болады, бир джол 30 болады. Аны къалай боллугъун Аллах кеси биледи. Сора саулай айны тутуп, тындырырча Аллах ол насыпны берсин барыбызгъа да. Ораза тутхан адам ол башха тюрлю болады. Ол кеси былай, кеси да билмегенлей, былай бир уллу игилик этгенча, аллай бир зат болады ол. Ол ингирге джетсе, ораза тутуп, сора да кеси да билмегенлей, былай анга бир къууанч келеди. Аууз ачаргъа джетди деп келмейди. Аллаху Тагъаланы къуллугъун толтурдум деп ол келеди да, ма аны табарча Аллах ол насыпны берсин. Бу кюнледе халкъыбызны белгили къызы, 35 джылдан асламны республикан больницада доктор болуп ишлеп, ауругъанланы саулукъларын багъып, адамланы арасында сый-махтау тапхан Батдыланы Назифат Джанкёзланы Хасанны къызы джашаудан кетгенине уллу бушуу этип, аны баш иеси Батдыланы Мустафагъа, джууукъларына къайгъы сёз бередиле. Ол пенсиягъа чыкъгъанлыкъгъа адамлагъа ариу сёзю бла джюрек джылыу берип, культурабызны, тил, тин байлыгъыбызны кёлтюрюуде ишлегенлеге болушханлай тура эди. Биз да кесибизни атыбыздан, ачыкъ джюрегибизден терен бушуу эте, Аллах джандетли этсин, Назифатны джарыкъ тюрсюнюн унутмай эсибизде, джюрегибизде сакъларыкъбыз. Джатхан джери джумушакъ болсун дейбиз. Къарачай шахарны университетинде Шимал Кавказ федерал округну даражасында ана тиллени олимпиадасы ючюнчю кере ётдю. Быйыл олимпиадагъа 45 тилде джазгъанланы келечилери келген эдиле. Бизни республикада ол биринчи кере къошулгъанды. Эресей арасы ана тиллени олимпиадасын хорлагъан 8-чи, 11-чи классланы сохталары эмда аланы устазларын Къарачай-Черкес кърал университетини арбазында республикада джашагъан миллетлени джырлары, тепсеулери, самовардан исси шай бла тюбедиле. Кенг залында сохталагъа университетни проректору Диналаны Расул тюбеп, видеороликле бла баш окъуу заведенияны джашауу бла танышдырды. Хар миллетге да кесини ана тили багъалыды, аны окъургъа, билирге кереклисин да чертди. Олимпиадада кереклисича мийик даражада ётерине джууаплы миллет тиллени тинтген аралыкъны тамадасы Пазов Сергей эди. Ол да джаш адамлагъа кёп джылы сёз айтып, мындан ары да джетишимле теджеди. Тап джарашдырылгъан площадкада 30 сохта кеслерини ишлерин бардырдыла. Миллетибизни тили бла тин да, тарих да байлыгъын сакълагъан ол бизни баш борчларыбызны бириди да, ол себепден сюйюп, къууанып, быллай затланы кесибиз да башлайбыз, башланнган затла болсала, алагъа да къошулабыз. Къууандыргъан бизни артыкъсыз да бек былайгъа келгенле кёп школладан биринчи неме, даражасын ётген сабийле, биз быллай бир боллукъ тюрме, 150 сабий биринчи даражада къошулуп, аны хорлап, энди былайгъа экинчи даражагъа келгенле. А былайда хорлагъанлары, былайда мажалыракъла болгъанла, ала дипломлаллыкъла, ол дипломлары университетлеге, къуру бизни университетге тюйюл, башха Эресейде университетлеге да кирирге ол себеп боллукъду. Ол себепден бек биз да бу затха юлюш къошханыбызгъа биз да къууанабыз, келген сабийле да къууанып кетерикле деп анга ышанабыз. Федерал олимпиаданы тамалын март айны ахырында чыгъаррыкъдыла. Хорлагъанланы атлары белгиленникди. Ала ол хорламлары бла 4 джылны узагъына хайырланыргъа боллукъдула. Джанкёзлени Медина, Диналаны Алла, Бостанланы Али, «Джангылыкъла», Къарачай шахар. Ётген солуу кюн Домбай посёлокда «Таукел» атлы апарт-отельде къарачай тукъумлу атлагъа аталгъан кёрмюч фестиваль ётдю. Анда къарачай атланы юсюнден кёп затны билирге боллукъ эдиле. Кёрмючден бизни репортажыбыз. Фестивальны къурагъанла Къарачай-Черкес кърал университет бла апарт-отель «Таукелни» иеси Джанибекланы Борисбий эдиле. Отельни арбазына киргенлей огъунакъ ангыладыкъ былайда керти деменгили джумуш этиле тургъанын. Къарачай тукъумлу атланы юсюнден кёп билгенле, сёзде айтылгъанча болмай, ат белинде кёп джылланы айланнганла, аны юсюнден джазгъанла, сурат салгъанла, дагъыда башхала келген эдиле. Джамагъат-политика къуллукъчу, талай китапны автору Ёзденланы Сагъытны джашы Шарафатдинни «Шагающие над облаками» деп къарачай тукъумлу атланы юсюнден джазгъан китабыны презентациясы да болду. Ол бек магъаналы иш болуп, барыбызны да къууандыргъанды. Кёп адам китапны джаратып къарай элле, алыргъа излегенлени санлары да аз тюл эди. Аллах разы болсун университетге да, ма былайны иеси Джанибекланы Борисбийге да, аланы къарыулары, кючлери бла ма бу зат этиле турады. Сурат салыучула, къоллары уста адамла былайда мастер-классла кёргюзтюрюкле. Ма алайыракъ боллукъду. Энди кёп затны алгъанла къолгъа. Мен алгъын выставка этген сагъатда, выставка дейим да, кёрмюч дейим да, аны кёргюзтейим, китапдан хапар айтайым. А бу джол этилгени ат бла байланнган карачаево-балкарская культура деп аны кёргюзтюрге излейле. Ат бурундан келеди да, сора ол кёп адетлерибиз ат бла байланыпды. Белгили суратчы Бабенко Ольга алгъан къарачай тукъумлу атланы суратларыны кёрмючюне да джыйылгъанла сейирсинип, сюйюп къарай эдиле. Ольга 1000 километр айланып, 15 джылны ичинде 100 000 ариу карт этгенди. Къарачай-Черкес кърал университетни археология музейи, Учкуланда Джанибекланы Сосланбекни атын джюрютген эмда Архызда музейлери да буруннгу джашауубузда атла бла, аланы санат джашаулары бла не байламлы джумушлары болгъан эселе, аланы кёргюзген затланы салгъандыла. Аны тышында да ат керекли джюген, къамчи, кийизден этилген, ат бла байламлы кёп тюрлю затланы мастер-класслары бар эди. Былайда атны къарачай миллетни джашауунда къаллай уллу магъанасы болгъанын чертген затланы кёрюрге боллукъ эди. Джыйылгъан джамагъатны аллына чыгъып, кёп адам сёлешдиле. Джамагъат-политика къуллукъчула, университетни устазлары, дагъыда башхала. Къарачай-Черкес кърал университетни ректору Ёзденланы Таусолтан да бу джумушха къыйынлары киргенлеге разылыгъын билдире, махтау грамотала берди. Бюгюн бола тургъан фестивальны магъанасын ачыкълады. Малкъардан келген делегациягъа башчылыкъ «Минги тау» журналны редактору Додуланы Аскер эте эди. Ол да талай саугъа алып келген эди. Миллетини джашауун, тарихин сюйген, аны ачыкълаугъа энчи юлюшюн къошхан адам къонакъбайыбызгъа, Джанибекланы Борисбийге, кёкюрегине Кулийланы Къайсынны медалин такъды. Къарачай атны адетибиз, адебибиз, намысыбыз бла байламлы уллу магъанасы болгъан затлары кёпдюле. Ол себепден келген къонакълагъа къарачай аджирни кёргюзтюп, ат джерибиз къалай болгъанын, ол къалай салыннганын, таулу атны сыйын къалай кёргенлерини юсюнден акъылман адамыбыз, Джингирик элни имамы Сылпагъарланы Даммай хаджи мастер-класс кёргюзтдю. Ма бу къанатларынла, тобукъларынга ашамазгъа, ма бу къанатлары салыннган этгенди, ма бу къанатларынла. Ёзенгиси, ёзенги баулары, ол узун, къысха этилген этгенди, адамны бутуна кёре. Гитче адам болса, ёрге тартдыргъанды, узун адам болса, аягъы тап турурча энгишге созгъанды. Къайдам, аны кибик къанджыгъа баулары болгъанды. Къанджыгъа баулары, ма была къанджыгъа баулалла. Ала, сёз ючюннге, юйден чыкъгъан сагъатда джамчы чырмап салгъалла, къайдам, джауса киерме, къайдам, тюрлю-тюрлю джолда керек затлар. Ариу джолда бара тура, керек болмагъан затын тешди, къанджыгъа бауларына къысды, кетди. Артмакълары болгъанды, артмакъла быллай болмагъалла, кючлю кеслери этген этгенле. Арасында тешиги болгъанды, арт къашына кийирген этгенле. Къайдам, ауур джюк болуп, ары-бери кетерик болса, аны къысхандыла, айда къанджыгъа баулары бла. Ол да болушханды. Джыйылгъан джамагъат бурун да жомакълада айтылгъан эртделеден келген ат бла байламлы джырлагъа сюйюп тынгыладыла. Аланы белгили «Алибек» атлы фольклор ансамбль джырлады. Ой, алаша, боз алаша. Озалмасанг, артха келчи. Чалмалынгы тарта келчи. Мен алашам боз къорады. Аны ким да нек сорады? Алашамы джангыз тюгюл, сыртымдагъы келпетиги. Сау кюнню узагъына барды фестиваль. Келген къонакъланы да, туристлени да байрамны джаратханлары бетлеринден белгили эди. Адетдеча къурманлыкъла кесилип, къонакъла джасалгъан тепсиледе ауузландыла, бу иги керекли ишни этгенлеге разылыкъларын билдире, ызы къалын болсун дедиле. Джанкёзлени Медина, Михак Аракелян, «Джангылыкъла», Домбайдан. Хурметли джамагъат, бусагъатда джангылыкъларыбыз бошалгъанлай, реклама, андан сора къарачай тилде «Эртден ашхы болсун, республика» деген бериуюбюзге къараргъа чакъырабыз. Муну бла уа джангылыкъларыбызны бошайбыз. Биз айтырча, кёргюзтюрча къууанч хапарларыгъыз кёп болсунла. Сау къалыгъыз, эсен кёрюшейик. Март кетмейин, дерт кетмез деп, бизни халкъда бош айтылмагъанды. Бюгюн джылы болса да, тамбласында сууукъ джауун болады. Орта тергеу бла кюндюз 7-8 градус джылы болса да, кечеле 1-2 градусха дери тюшедиле. Тау районлада кёкню булут джапханды. Къар къатыш джангур джауарыкъды. Кюндюз 2-3 градус джылы болса да, кечесинде 3-5 градусха дери сууукъ боллукъду. Черкесск шахар бла анга джууукъ орналгъан элледе бюгюн булутлуду. Орта тергеу бла 7-8 градусха дери джылыды. Алай а кючлю джел урлукъду. Кече хауа 2-3 градусха дери тёбен тюшюп, сууукъ боллукъду. Ыйыкъны ахыры кюнюне дери быллай хауа болум тюрленмей турлукъду. Аны себепли МЧС-ни къуллукъчулары адамланы сакълыкъгъа чакъырадыла.